Unay-daytan ka? Daytoy ket pakasursuruan, pakatinggaran, ken pakarayawan. Isursurat kaniti direksyon ni Jocelyn Oblero. Manipod iti Triple R Productions iti YouTube channel Jor Drama Tips. Naimbag nga oras yung amin papagayam, shout out karag ti top sharers ti Unay-daytan kaka ara pagayam Kitty Kite Spark ken Edmundo Villoso Ridila. Pagyamanan ken shout-outan da kayo amin anaya tamang tartarama iti dramami nga Unay-daytan kaka ken Kamanong Roger ken Anara R. Tinamnama. Kastamet karag ti vlogs ti YouTube channel ken Facebook tayo. Ket ita, adtoy ti pakasaritaan anapauluan. Bitamina pagpaturod. Dito'y drama tayo. Unay-daytan kaka. Rumor kan samot, Cesar. Papanam. Inak gumatang iti bitaminak na nang. Bitamina. Apay agpapigsa ka. Nakapsut ka ya? Ninanang may talo adagos ti dinamagyaw. Saggay sa langot Oh, disong bata mo't atalaw. Bitaminak ko na kat inulit yun lang. Iso at isong batkaw kat ulitak manang. Bitamina. Timay ka doa sa ludsudyaw. Apay agpapigsa ka. Isong batkaw. Saan na masapol nga agpapigsaak. Ta napigsaak matayin. Iso nasong batak pa yun di sa ludsudyo. Nakapsut kaya. Awan ti mama sa ludsudyo na nang. Kaapay nga ron anas ka nga bitamina ka. Saan mo't gaya makasapulan ti bagay? Kasapulak Iso nga rin gumatang. Agpawitak nga rodon iti sidaan, takaskas di ama pang kamot ijay ilay. Dita lang store na nang. Adaya lako da bitamina dita. Ijay parmasya ti panggatangam. Ninanang mo. Dita store nga ron. Misina nang tama panakon. Apay dayta at tao. Anya nga tatinaknakan na. Unay-daytan kaka. Mati, kawak iti dayja at tao. Asinaw. Ni Cesar Apay malain. Apan kanu gumatang iti bitamina na. Kahit anya ti question no agbitamina. Kanu nakapigpigsa. Agpapigsa pay laang. Kun kuna namat, asaan kanu apagpapigsa tigatangan na bitamina? Anya? Saan apagpapigsa? Anya ngay nga ron? Pagpakapsaw. May sakamot nga ulaw. Asino mo't ti tao akayat na ti kumapsaw. Kun adayamot bitamina pagpakapsaw. Unay-daytan kaka. Ayan na nga jay bitamina ginatang mo, Cesar. Natamar ko na nanang. Nabartag ka ba? Salmot, mas silang tininom ko. Maday ti agagas unog bitamina ang nakainom. Nyakit naman din. Tinumar ko nga rudan. Ay awan saan nga agkure wano tumalab? Unay-daytan kaka. Nagkurre nga rudan. Ibagayo pala nga saan nga agkurre. Unay-daytan kaka. Sa rumara ko, nakabitamina ako. Kagap-gapum itirwar, rumwar ka manan. Kananya nagkuray ti bagbagam. Nakapoy kayo mo. Ito na makagets. Nakabitamina ako na lang. So, kita niya. Ora sino pa ti makasangok kita kabalak. Kabaulam adisnugag. Salmot, kabalak kasangwan niya sino man itata nakabitamina ako. In short, naturida ko na lang. Ay, just ka. Unay-daytan kaka. Amukaw niya ibagbaga ni Cesar bitamina. Anya? Bitamina apagpaturag. Anya? Wain bakit? Bitamina apagpaturag. Iso nga raw na nasa unakin ka nakabitaminan. Isa kabaalan na nasangwan ti oraya sinaw. Ta naturidain. Nakaigo pa iti pagpaturain.
Anya nga iti inigup na. Unay ba't ti kapoy mon bakag? Nakaigo pa iti arak. Iso tureda. What? Anya, arak igupon na. Apay digaw, unay daytan kaka. Ibatamot na ta microphone Cesar. Di kayat mo si kamanan ti mangkanta ti sumaran mo tokar. Pinagbalin mo matun nga ice cream na ita microphone. Nagpasublat ka mada. Mas dawak mo na. Managbabain day tatao no saan anak kainom. Uray lugubam, saan mo mapagkanta? Itamuton, di nan ibatan ti microphone, makauma. Naganas to pa kanta. Sige, pindutan yan tapno tukarmanan. Kat no kaya diyo sabayan da kaon. Ulay day tanggaka. Apay, di pa'y simbangput ni Cesar. Bagsak pa ikit din Inyol dagnalatan di taswilaw. Ayun ay daytan kaka. Saan ang makaasawa no kas talaang ti Jarna at trasan ti babae taduoy met. Agbartak sa iyilad na di ti konformidita. Saan met aduoy bakit? Nadalus met. Di ti unag ti pagidaan na sa anakas ka ni Alexander. Ano mabartek at mapanmaturog iti kanal. Ay jas kinagita na tattao. Unay daytan. Kasarita ka man anak, tanausawan kan. Apay ka din anang? Ti amok ket managbabain ka. Awan ti makapilit ken ka ngagkanta. Angem anya ti inaramid mo idi kalman. Dildilawenda ka, ta sinulom ka no ti mikroponaw. Apay, nangal-alaam nga day dya akinaturod mo. Bitamina nanang. Aday ta ka manen, bitamina ko nam manen. Ket pagpapigsa ti bitamina, idi kalman saan ka napigsa, no di ket nawasdeng ka. Nanang, ti bitamina kat pagpaturag. Diyay ka di arak ti bagbaga mabitamina, mapagpaturad. Ita lang ang muyaw. Ay, arak mo gayam ti bagbaga mabitamina. O naydaytan, kaka. Oh, saan ka rin nanang? Ti arak para kanya kat bitamina pagpaturag. Ay, awan kan, Cesar. Apiktadon ta utek mo. Unay daytan. Arak mo't gayam ti ibagbaga ti jaski a bitamina pagpaturad. Kat talaga ba't nagrigat ka ngamin na makagits bakag. Hindi pa lang akat amukon dayta. Unay daytan, kaka. Nay, mayat mo ti saritaan niyo dito sa alas nanang. Tatang, kas kaila lovebirds. Ah, unay daytan, kaka. Nagapuam. Napanak gimatang iti leben ko a bitamina. Arak manan. Nay, limaing kayo nanang tanapugtuan niyo ita. Ala, agsarita kayo nga ginata, dumngigak-latan ka na kayaw. Ay nagastos laeng dayta anak. Kun makaitod iti sakit anadagsen. Saan adamot limit na? Sa anak mo't asanger nga inaldaw nga agarab abiti arak. No lang mo't kasapulak. Apay, adda pa nagkasapulam iti arak. Adaan na lang. No kasapulan nga agpaturidak ket agbitamina ak. Betamina, mo't nga bagbagam. Agbarte ka kunam ah. Saan na lang? Agbitamina ak. Tajay lang mo't kalkalaingan na ti tumaraw. Tumaren nga. Arab, kunam atay sutpudnaw. Alawan man lang. Tayo sumot lang ay so ngay paunag ka. Nasken nga min aya nga uminom ka. Sakbay nga agkanta ka. Tumuridak nga rodanang. Kansan la dayta? Lumaingak pay. Ayunay daytan kaka. Kapasyar ka mat karmay. Umay naksamot pasyaran. Ni Manong Cesar mat, ang awan nakmanen. Anya aya ti umay mo ibaga. Gaputada kayo ti kaasit gan akaruba mi atanod. Umay kaayaban. Taanawaem ni Buboy amang kibkibor. Asino ti kibkiburan na aya? Ninanang ko.
Nabartek ngamin, iso nga nagkarit. Bakit lati ka bailan na mo takarit-karitan? Naglukaw. Naguyong no mabartek. Awan bain na. Kun awan kabuteng na. Siyak man, ti pangipakatan na iti kinawan bain kan kinaturay na. Anadan nyo lang manong Cesar. Tatalaga amang dangran da dya taon mabartek. Padasan na ti mangdangran. Sige, agawid kan ta sa marunuak. Una na itan, kaka. Nay, asinaw ti barbartekam, Cesar. Tagtaka rin na nang. Agbitamina aklang tapno na nayas ti amay. Anya? Awan tinaanayas, no daarak. Iso adi ka agbartek. Bitaminak na ito na nang. Bitamina pagpaturay. Sa anak na ag-overdose na maray. Anya kita sa adin nga overdose. Kano, nagudwa mo na nabartek kan Kalkalaingan na ito na nang. Inak man jayan na niya buboy. Nabartek ka nung kay. Namabartek agwala. Mangkibor. Dadail nga ron ti ulo day dya tao no mabartek, na uyong, ang mga nudangran na ka. Awan na kita kanyak na nang. Batutag ano mangdangran. Saan ka na rumor anak? Nang runakit nakainom ka? Rumarak na nang. Sayang mati bitaminak apagpaturag no jak ipakat. Unay daytan ka ka? Lakay, surutom ni Cesar. Apay surutag. Ang mga numay sagmak, numunakit nakainom. Kabalan na tayo jay. Naturay ta nakabitamina ako na. Nabartek mo lati mapannaanawaan. Agdin ng randa. Isungay kasurutan. Tapno adag referee no aggubal da. Nakat itayan ti bagay iti doa sangar. Bay am nga gubal data matirang matibay ako nada. Anya, ay mapangkaki din ata ganawa ka. Unay daytan ka ka. Anyat kukuan nyo kay. Buy-buyaan nyo mo tan nagitiduang nga agubgubal. Ay anawain yun Uno agayab kayo ni ti opisyal ti barangay wano pulis. Ay unay daytan ka. Sumot na dyan langgong. Anya ngay ita, dugol-dugolan kan. Ado mo ti dugol ni Boboy na. Imbag tasaan kayo ang nagpinugsat iti angas, just kay. Jakmot itulok Nausawan ka pa yan, anapan nakibinukseng. Talaga pinarigat ko na dyan anang. Marwam nga minan. Amom, Cesar anak, nukas tang aganawa ka, saan arumbang anak kainom ka. Tangamin, may parit ti opisyal ti barangay amapan aganawa anak kainom. Sakit dinangram, uno nagdinangran kayaw. Pinaturad ko lang ti bagik na nang. Kasanaw, nawan ti arak, di pa'y katawan mo ti maramidam, mabubuteng kalatan. Saan mo't Maday, no arak latta ti pang namnamaam, tapno tumurod ka mang sarangit ka nagiti pagbutbut ngam. Basit lang mo't na. Pagpaturad lang. Saan mo arwamon ti bagim nga uminom nga umuna, kalpasan na sangwem ti parikot, ngamen nawanan ti arak, awan meten ti pagbalbalinam no kasta, unay daytan. Sir, mapankakanaw di barangay haul. Ha? Papaayaban na kayaw ni Kapitan. Anda dita ni Kagawad Adan, sapsapulin na ka. Ala, mapankan. Dayta, ti bagbagak Cesar. Ala, mapankan tapno saan naman ayunan ti basol mo. Unay daytan ka. Agbitamina pa na lang. Anya? Ad-adang tan na ka ni Kapitan numalang abnang agat arak ka. Ibagadan, asikati nagprobukar. Ay unay daytan ka. Basit lang na lang. Na,
Loko talaga da ito a tao. Pamaang na, wano ugali na ti uminom, sakbay asumango iti tao. Iso nga raw di ko na vitamina pagpaturay. Ay kalukwan da ita, unay daytan kaka. Boy, ikari may kademon ti kinartek mo. No gululat sa ti pakaisang sangkutam. Ken kanayon asikat ti manggulgulaw. Anong ti warning mo isa bangbagan ka sakbaya may pasakay ti polis? Yak kayat ti subag akasken ka. Awan naging lalain nito ang barangay. Naglalastog kayo nung nakainom kayo. Awan panunot siya. Awan ba inyo? Awan panagrami ti padayo at tao. Agpalastog ka man ita ti sangaw. Bakit no di ka makaraman iti san mo pa yung naramramanan sa baka? Kasi ka matanon, Cesar. Awan pa'y serbimot atanon. Takraw. Ha? Masapol aya nga uminom ka. Sakbay amapan ka aganawa wano mang rescue wano anyapay dita. Kasanon no awanan arak diti lobo. Di pa'y kaslakan pag-ong ngaglimlimang iti unag tibalay mo. Salbag ka. Awan pa'y nasayat ka na kayo. Warning matken ka na ito. Maminsan pa'y at umimtim kay ti arak ta syakon ti mangbitog ken ka. Amom nga agbalin kamot nga ulaw no nakainom ka. Uminom ka bailaan. Pasig kayo sakit ti ulo. Ano? Agpinakawan kayo. Agkinari kayo. Kanisurat yo iti amicable settlement yo. Saan kayon at tumimtim iti arak? Taiso, timang pakpakaro iti kasasaan, kan iso, ti puon ti riribok. Diyos, kayo. Unay daytan kaka. Apay ayang amin, tasaan nyo nga ipakat ti moderate drinking, ama ko na. No mariknamo na medyo tumaman ti arak, isardingan. Disiplinaan nyo ti bagbagiyo. Kat no di yung madisiplinaan, isardeng yon ang mamimpinsan ti uminom iti arak. Taday ta ti may sa apon ti riribok. Ditan papagayam ti nagdibusan ti pakasaritaan anapauluan. Vitamina pagpaturod. Dito'y drama tayo. Unay daytan kaka. Agyaman kami itin kay panang tarabay.